Tui kâo ƀuh kơ nŏng kâo laih anŭn Rơmah Khĕ ñu hiăp hăng kâo ră anai. Laih dơ̆ng wa Jang kiaŏ tui tơlơi ưh ôl. Wơ̆t hăng Rơmah Ieng gơ̆ kiaŏ tui tơlơi ưh ôl met wa ayŏng amai adơi. Dŏ sang krư̆, dŏ sang mơnă, hlơi pô iâu, ƀing ñu djă akŏ iâu, kiăng ană ƀôn sang kơ ur krao. Pơ lĕ gơ̆ ur krao gơ̆ dŏ sang mơnă sang krư̆. Tơl gơ̆ đuaĭ rai truh pơ čar Thái. Pơ lĕ nŏng Rơmah Khĕ lĕ tơña yua hơget gih rai pơ čar Thái, hlơi iâu gih. Ƀing ih hmư̆ hăng tơlơi mơak mơ̆. Samơ̆ tui kâo hmư̆ ƀu mơak ôh met wa ayŏng amai adơi. Tơdah ƀing ta ƀu hmâo pơrŏh brơi ôh ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ƀu hmâo iâu hmư̆ ôh hơdră mơ̆ng lĕ ơi khua kơ Ksor ƀôdah anŭn ƀing Ma Čăm ƀing pô anai pô adih. Ană ƀôn sang ta ƀu ur krao met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n, kiaŏ tui wa Jang pơhiăp. Laih yua kơ tơlơi ưh ôl, yua kơ tui anai, kâo kiăng laih kơ bruă anŭn, bruă anŭn să, hlâo mơ̆ kâo kiăng hă hrơi anai. Kâo laĭ hiư̆m pă lĕ kơ bruă anŭn lĕ, met wa ayŏng amai adơi. Pap ñai, biă dah kơ micro kâo hmư̆ mơ̆n hă, ƀôdah ƀu hmư̆, met wa ayŏng amai adơi. Tui mơ̆n, wa Jang ñu ưh ôl, biă dah ñu hmâo soh glaĭ ñu pơhiăp lĕ 25 triệu. Kiaŏ tui ñu hơdră kơ ñu hmâo ngă amăng thun 2001 hloh hloh ur krao lĕ. Amăng bah nŏng Khĕ. Ñu hmâo pơhiăp laih iâu pơthưr sang Ơi Adai. Laih anŭn kiăng ƀing sang pơtŭl sang Ơi Adai lĕ djru kơ tha sang yang hă, biă dah anŭn čung prăk lĕ sa čô lĕ 250. Tui anŭn mơ̆n 250 lĕ met wa ayŏng amai adơi, hlăk anŭn tơnap mơ̆ ai. Biă dah đa kơ ƀu hmâo gơ̆ sĭ lŏn. Tui lĕ anŭn wa Jang, rơmna kơ pă Jang, kơ sĭ lŏn. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ tơlơi anŭn lĕ. Samơ̆ čing amăng bah lĕ anŭn wa nŏng Rơmah Khĕ lĕ tơdah lĕ ta mă 250 anai. Samơ̆ tơdah ta thâo dưi hmâo tơlơi rơnŭk rơnua pơ anăp adih, ta arăng či ba glaĭ kơ ƀing ta 25 triệu. Hrup anŭn kiaŏ tui ƀing ñu ră ruai. Samơ̆ kiaŏ tui tơlơi ră ruai kơ wa Jang ñu dah amăng hrơi năm ñu wăl khol ñu yap lĕ 25 triệu. Tui anŭn mơ̆n, tơlơi pơhiăp anai anŭn yơh, nŏng Khĕ hmư̆ mơtam hil tŭk tăk mơtam yơh. Lĕ yua anŭn. Samơ̆ laih anŭn iâu kơnung djuai ñu nao pơ sang ană wa Jang. Tui anŭn mơ̆n mông anai kâo kiăng pơđŏk brơi kơ anăn ƀing kơnung djuai kơ Rơmah Khĕ, nŏng Rơmah Khĕ, laih anŭn nao ti dŏ wa Jang, laih anŭn čuh bui ƀâo wa Jang ră anai. Samơ̆ kâo laĭ tui anai, met wa ayŏng amai adơi. Ta đuaĭ mơ̆ng cộng sản. Samơ̆ ră anai dŏ bŏk kơđi Jrai ta hrup cộng sản mơ̆. Tui anŭn mơ̆n năng ƀing anai, dŏ pơ ană čar Việt Nam adih, ană gah plơi Kơtê Ba, gah plơi Dêng, gah plơi Kơtê Ba, lu plơi anŭn. Kiăng ngă kơ sang anŏ wa Jang tui anai. Ƀing rai dŏ kơ ană wa Jang lĕ kiăng dŏ lĕ, sa lĕ Rơmah Đĕ. Ksor Hrup, laih anŭn Kpă Phan, Rơmah Brâo, Ama Rôn, Rơmah Hơbŭ, Siu Hơngư, Ksor Huen, Siu Hơjop, Siu Hơthŏk, laih anŭn Rơmah Hơkui, Rơmah Hơjin. Pô nao hmư̆ kơ tơlơi truh kơ ƀing ñu anai lĕ jing hmâo Kpă Jông. Ƀing pô hmư̆ anai anŭn lĕ Rơmah Hơbep, Rơmah Hơdŏk, laih Rơmah Jon, Kpă Hni, laih anŭn Kpă Brô, laih anŭn Rơmah Rin, laih Rơmah Tinh. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, tui kâo ƀuh hơdră anai, tŭ juă biă mă met wa ayŏng amai adơi. Nŏng kâo, samơ̆ kâo ƀuh kơ tơlơi anai ngă tŭ juă. Biă dah ta đaŏ kơ Ơi Adai. Kâo laĭ tui anai. Tơdah lĕ ƀing ih ƀu hmâo, Yuan lĕ pia lĕ không có lửa mà làm sao có khói. Tơdah ƀing ih ƀu iâu pơthưr kơ ană ƀôn sang, hlăk ih dŏ pơ čar Việt Nam adih, nŏng. Arăng ƀu ngă ôh kơ tơlơi anŭn. Tơl arăng ngă, arăng hmâo tơlơi truh tơnap. Yuan taih čăm peng nua arăng krư̆ 7 thŭn. Biă dah ih ƀu thâo lĕ kơ tơlơi anŭn. Samơ̆ đŭt nuč ih hiăp hăng kâo anŭn lĕ. Ih laĭ lĕ ƀing ñu ngă kơ ñu pô. Ƀing ñu gir kơ ñu pô. Pơ hlơi ba nao tơlơi pơhiăp tơdah ơi kơ ñu soh. Yua hơget Ma Čăm ba nao pơ ih. Yua hơget ih ba nao pơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta tơdah ană ƀôn sang ta mluk. Tơdah ană ƀôn sang ta mluk yua hơget ƀing ih ba nao kơ tơlơi pơhiăp anŭn. Tơl ƀing arăng djai sang mơnă sang krư̆. Samơ̆ ih pơ-ih glaĭ, ih laĭ glaĭ. Samơ̆ tơdah ƀing ih soh nao rai, ƀing ih pap brơi wơ̆t. Samơ̆ ƀing ih ƀu thâo pap ôh, ƀing ih tơnap dŏ kơ ƀing gơ̆. Ƀing ih thâo mơ̆. Tơdah kâo laĭ ai kơpă klâo. Gih lăng ai kơpă klâo, hơget ƀing ñu ƀơ̆ng. Samơ̆ bruă hăng ƀing ih anŭn. Djai pơ sang krư̆ kâo pô nao mă tơlang. Samơ̆ đŭt nuč ƀing ih nao pơ čar Mi. Ƀing ih ƀlŏr, ƀing ih lĕč đĕč. Laih anŭn ƀing ih pơeh glaĭ kơ ană ƀôn sang ƀing ta. Tui ayŏng met wa nong wa kơ nao krư̆ 7 thŭn, 8 thŭn. Wơ̆t ƀing ih hă kơnung djuai kơ mă. Pơ rơmah hiư̆m pă ƀing rơmah ƀing anai. Ngă tơtă, ngă tơtăn anai. Rơmah anai, rơmah lĕ rơmah, rơmah, rơmah đĕ anai. Anai, rơmah đĕ. Hiư̆m pă lĕ nao dŏ sang anŏ wa jang kơ ta. Tơdah gơ̆ brŏk, gơ̆ nao sang krư̆ gơ̆ brŏk yơh. Ƀing ih truh kŏng jơ̆ng mơnuih, ƀing ih truh pơ čar Mi, pơeh glaĭ ană ƀôn sang. Samơ̆ ƀu hmâo lĕ mơ̆n. Ană ƀôn sang djru lu kơ ih. Samơ̆ yua bruă mơ̆ng pă lĕ. Ih iâu ană ƀôn sang nao ur krao lơ thŭn 2001. Samơ̆ đŭt nuč kơ ih mơ̆n. Ră anai lĕ ta kiăng glaĭ kơ mơi tơ. Kiăng ngă hră lĕ anai công an ƀing mă ƀing kơ mơi. Hiư̆m pă. Ƀing ih hmâo tơlơi tui biă mă. Kâo tơña glaĭ kơ ƀing ih. Ƀing ih pơmĭn kơtang biă mă hă ƀing ih hă? Ƀing ih rơgao UN, ƀing ih rơgao quốc tế hă? Tơl mơ̆ ih kiăng ngă hră lĕ anŭn čuh prăk công an lĕ anŭn, ti ngă hră. Ih hiăp, ih nŏng samơ̆, ih lĕ ih rơgơi. Samơ̆ ih rơgơi anŭn ƀu hmâo tơkhăp ană ƀôn sang. Ih pơdrŏng ih hmâo rơmô, ih hmâo prăk hăng ti, samơ̆ ih ƀu khăp kơ ană ƀôn sang. Ih ƀing bang bruă. Ƀing ih čang mă ih lăng, ƀing ih ngă. Kâo lĕ kâo hmâo dŏ kơ ƀing ih, ƀing ih lĕ pơjuă ƀing sang krư̆ kơdơ̆ng, sang mơnă kơdơ̆ng kâo pơtô ư kơ tui anŭn. Biă dah kâo lĕ amôn ih. Kâo lĕ ană bă ih, samơ̆ ih ngă, anŏ kơ tơlơi phiăn anai, kâo pơtô ư ôh. Hơget wai. Ƀing ih dŏ pơ čar Mi tơdah tơlơi pơƀơ̆ng kơ ƀing ih hiam klă, mă bruă anai ƀing ih. Tơdah gơ̆ brŏk ƀuah, gơ̆ brŏk ƀuah yơh, gơ̆ nao sang krư̆. Công an čem kơ ih, công an čem kơ tă tăn. Đa taih kơ, đa giŏng hưt, đa giŏng bưt. Samơ̆ đŭt nuč ñu, ƀing ih ngă, ƀu djơ̆ lĕ mơ̆. Ƀing ih lĕ, ƀing ngă hră, ba lĕ kâo yua ƀing công an kiăng rai mă kâo. Tăm tih rơlăm lơ̆m ñu rai lĕ, trưởng công an. Samơ̆ ƀing ih ngă, hăng dŭ lu tơlơi mơta. Ih ƀuh ƀing kơpă luật ñu ngă. Kiăng công an mă kâo, ok. Rai mă yơh tơdah ƀing ih kơnơ̆ng. Ră anai anŭn mă să hơbŏng ta, să hơbŏng kơ ƀing ta, đuaĭ krah klap. Ană djai mơ̆ sang krư̆ sang mơnă. Siu lul kơ. Samơ̆ tơdah ih truh pơ Mi hiam ih anŭn. Ană bă ih tơlơi pơdrŏng, tơlơi sah, tơlơi rơgơi, mơak yơh. Samơ̆ ih ñik ñak kơ arăng, kơm lâo hanh dih kâo. Pơ lĕ kâo, hơget kâo hiăp kơ, hơget kâo ngă kơ. Pơ ƀing wa jang kơ brŏk, ƀing wa ieng kơ brŏk. Yua kơ mơ̆n kơ nộp 250, yua kơ mơ̆n ih ƀuăn tơdah hmâo rơngai lŏn čar, arăng či ba glaĭ kơ ih 25, arăng či ba glaĭ ƀing gơ̆, ƀing ih mơ̆n lĕ ba glaĭ kơ 25 triệu. Samơ̆ tơdah gơ̆ lĕ hrup anŭn lĕ soh mơ̆n gơ̆ lĕ hrup anŭn. Ih pơmĭn lĕ. Ih tơdŏ hĭ gơ̆, ƀơ̆ng rơmô gơ̆. Anŭn lĕ ih mă bruă kông sang, ih ƀu djơ̆ mă bruă khăp ană plơi ôh. Ƀing nŏng ah. Tui anŭn mơ̆n mơ̆ng anai, plơi Kơtê Ba, plơi Dêk ha, plơi Kueng ha. Hmâo abih lih pơ anai. Kiăng ngă kơ sang ană wa jang gơ̆. Hiư̆m pă ƀing tơlơi pơmĭn kơ ƀing. Ƀing ană Yuan ah. Tơ kơtang anai mă glaĭ lŏn čar lŏng hôn kơ Yuan ku kơ. Đưm đă ră hlâo dih ơi yă dŏ anŭn kơ. Hơget lĕ ngă tơdruă ta lĕ. Gih pơdrŏng, pơdrŏng tui anŭn yơh. Pơdrŏng ƀưh mơnuih anŭn. Hơdah lĕ pơdrŏng kiăng thâo khăp, thâo pap tơdruă kơ ƀing ta. Soh mơnĕt neo, kiăng nao ƀơ̆ng rơmô. Soh mơnĕt neo, kiăng ƀơ̆ng kơbao, hơget gih kơdrưh ai. Hơget gih pha kơ gơ̆ mơ̆ng năng sang krư̆ sang mơnă. Gih mơ̆ mơ̆ng pha hơget ôh. Kâo eng, kâo klao lĕ kâo hiăp hăng ƀing ih. Samơ̆ đŭt nuč ñu kâo ƀuh hăng tơlơi ƀing ih ngă, ƀu hiam. Ƀu tơpă ôh. Nao ƀơ̆ng rơmô wa jang. Tơdah rơmô wa jang, tơdah wa jang kơ lĕ ih iâu anŭn. Yua gih mơ̆ng gih iâu ih kâo mă sang krư̆ hiư̆m pă ƀing ih laĭ. Tui anŭn mơ̆n ƀing ană bă kơ ƀing. Ană bă kơ ih ƀu thâo kơđi ôh, ƀu thâo hrơi ôh, anăm pŭk lŏk ôh. Hăng tơlơi ih hră đăng Facebook. Lĕ anăm kâo tui anai tui adih, ñu ƀu thâo bruă ôh ƀing ñu. Ƀing ñu čơđai, ƀing ñu ƀu thâo hluh ôh. Arăng dŏ sang krư̆ ñu kŏn thâo. Arăng mă bruă hơget kŏn thâo, tơdah ƀu hmâo kơ tơlơi ur krao, ƀing ih nao tơtruh pơ Mi. Tơdah ƀing ih lĕ ƀu iâu ană ƀôn sang, ƀu hmâo tơlơi rŭng răng, ƀing ih hlơi djru ih. Ƀing ih khŏm thâo hluh hrup anŭn kơ. Ƀu djơ̆ ôh ƀing ih laĭ anŭn. Ơ, Jrai ta hiăp mă đơ̆n anai, dŏ hĭ rơmô. Ơ, Jrai ta hiăp mă anai, dŏ hĭ kơbao. Pơpă tơlơi kơnâo, tơlơi hrăm mơ̆ng ƀing ih. Mi Prăng ih pơtô ƀing ih. Hơdah lĕ anŭn ƀing Yuan cộng sản pơtô kơ ƀing ih. Kâo ƀing ih hil tơ mơ̆n, ƀing ih kiăng tơ mơ̆n, ƀing ih pơdjai tơ mơ̆n, kâo ƀu huĭ ôh. Ƀing ih lĕ anŭn ôh, ih rơmah kơtang. Kâo thâo mơ̆n kâo hiăp tui ih. Kâo thâo mơ̆n kâo hil tui ih. Kâo lĕ kâo ƀu thâo, yua dah kâo eng. Kâo kơđôp kơ ƀing ih. Yua dah kâo pơlum kơ ƀing ih, kâo khăp kơ ƀing ih. Samơ̆ ƀiădah anŭn kâo ƀu anŭn hil nač. Kâo hmư̆ kơ tơlơi anai, kâo hil nač biă mă. Ih lĕ nŏng kâo, ih lĕ tơ mai kơnung djuai kâo. Samơ̆ yua hơget ƀing ih ngă tơl mă tơnap dŏ kơ ană wa jang. Lĕ tĭ ƀơ̆ng rơmô. Ôh, ană kơnung djuai ƀing ih anai. Pơ lĕ ƀing rơmah anai, rơmah hưt mơ̆n ƀing rơmah anai, rơmah đĕ. Lĕ kơ sor anŭn krŭk anai. Kơpă phan anai, rơmah brâo anai. Lĕ anŭn ama rin. Kơ sor bŭ anai. Siu hơngư anai, kơ sor huen anai. Siu jop anai, siu thŏk anai. Rơmah kuĭ anai. Rơmah jin jan anai. Pơ ih ƀu thâo kơ tơ gih dŏ pơ Việt Nam, gih dŏ pơ plơi sa Hơpŏng, gih thâo kơ lĕ bruă arăng pơ anai pơ adih. Đưm đă arăng hlâo adih bruă mơ̆ng pă. Bruă mơ̆ng prŏng khĕ anai yua ană plơi pla ur krao. Bruă mơ̆ng mă čăm anai mă Thái anai kơ yua ană tring čư̆ sê ur krao. Hlơi tơm. Kâo pô kâo thâo, kâo čơđai mơ̆n kâo thâo, kâo kiaŏ tui ƀing ayŏng. Wer, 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 ƀai tê huai. Pơ kơ ƀing ih. Ƀing ih ƀu khăp kơ ană ƀôn sang. Pơ lĕ ƀing ih dŏ pơ plơi pla. Tơdah nŏng khĕ lĕ ƀing ih kiăng ană djai ƀing ih djai mơ̆n. Ană dŏ lĕ, dŏ bơngă ƀing ih hă. Hơget tơlơi pơmĭn kơ ƀing ih tơl ƀing ih tơnap dŏ arăng hă. Hiư̆m pă arăng ƀơ̆ng anih hmua hla đang kơ ƀing ih hă, tơl ƀing ih tơnap dŏ arăng hă. Ƀing ih hiăp hăng kâo mơ̆ng phŭn, kâo pap brơi kơ ƀing ih. Samơ̆ ƀing ih ngă kơ tơlơi anai ƀu gêh găl hrup cộng sản, hrup Việt Nam, tĭ pơdjai ană ƀôn sang. Ƀuh lĕ gơ̆ rin ram ƀing ih tĭ nao tŭ juă. Ƀuh lĕ gơ̆ ƀu bŏ ƀing ih tĭ nao pơrai gơ̆, tơlơi hơdip gơ̆. Ƀing ih lĕ tĭ kual ta kơ ƀâo hmua arăng kiăng arăng, ană wa jang kơ tŭ. Mơ̆ng pă ia hưt kơ ƀing ih. Tơlơi kơhnâo tơlơi rơgơi Mi pơtô ƀing ih. Mi lĕ phat kơđi. Hlâo hloh ih sal kơ arăng, nói có sách mách có chứng, ăt mơsĕ mơ̆n, tơdah arăng sal kơ ih ƀu djơ̆ hăng tơlơi hơdră ƀing ih kiăng. Ih lĕ nói có sách mách có chứng. Hrup anŭn kơ hŏ, anai lĕ ih tŏ, nao lĕ ƀuh kơ hiăp mă đơi sĕt. Lĕ pơkiaŏ nao ƀing công an, tĭ nao bảo lãnh ƀing mơnuih pơ čar Thái. Kiăng ba glaĭ abih ƀing sa Hơpŏng. Ih ba glaĭ kâo, ih hmâo tơlơi tui. Hiư̆m pă ih hiăp. Ih rơgao kơ UN, ih rơgao quốc tế, ih rơgao Mi Prăng. Tơdah ƀu hmâo Mi Prăng ƀu hmâo ôh, bruă ih kơ truh kơ lĕ pơ Mi. Ră anai kâo hil yơh, kâo ƀu hmâo lĕ anŭn dŏ kơđăp kơ ƀing ih tah. Kâo hrăp lĕ kâo kơđăp ƀing ih. Ƀing ih mă bruă anŭn gơ̆ djơ̆ kơ hŏ ih hiăp. Lĕ anŭn hiăp lĕ pơkiaŏ kơnung djuai anŭn tĭ nao ƀơ̆ng kui pô arăng. Hiư̆m pă, ƀing ih ƀrưh kơ anŭn tăm hă. Lĕ anŭn kâo rơkâo glaĭ kơ ƀing anăn anai. Lĕ rơmah đĕ anai. Rơmah đĕ anai ayŏng nŏng đĕ pô. Lĕ tui ayŏng ta lĕ pơkiaŏ ană ayŏng ană ƀơ̆ng ană gơnam arăng. Hiư̆m pă anai. Tơdah kơ hiăp soh ta pap brơi kơ wa. Tơdah kơ hiăp ƀu djơ̆ ta thâo sŭ tơña wa. Ta lĕ ta đaŏ Ơi Adai. Tơm anŭn tơguăm Ơi Adai. Mi thâo Mi ta ƀôm Irak. Yua hơget anai. Ƀing ih ka ƀu thâo. Ƀing ih hmư̆ mơ̆ng kơ, hmư̆ mơ̆ng kiăng, hmư̆ thời sự Yuan, ƀing ih đŏk lĕ Mi kơ hŏ. Lĕ thâo krăn chính trị arăng kơ hŏ. Samơ̆ ih lĕ hrăm mă mơ̆ng anŭn yơh, ih tĭ ngă glaĭ kơ ană ƀôn sang. Tơlơi rơgơi Mi pơtô ih. Lĕ tŏ tui dơ̆ng. Lĕ kơ sor brŭ. Kơpă phen anai. Bruă anai ƀu djơ̆ bruă kơ ƀing ih ôh anai bruă anai. Bruă wa jang kơ ñu nŏng khĕ. Tơdah nŏng khĕ lĕ anŭn ôh, ană dŏ, ană dŏ, či ană dŏ mă kơ hưt. Pơpă, plŏm kơ ƀu thâo mlâo. Kơ tơlơi mă ča pui ber, kơ pơdrŏng, pơdrŏng. Samơ̆ kơ ngă hrup anŭn rơgao cộng sản. Cộng sản teh pơdjai ană ƀôn sang kơ tơ nao mă. Kơtang kơ mă mă lŏn tơnah čuah rơga kơ kơ. Kơ pơdjơ̆ hăng Yuan kơ. Kơ nao ngă hơget ană dua ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ƀơ̆ng hơget pui, kơ ƀơ̆ng hơget mor. Tơlơi rơgơi kơhnâo mơ̆ng pă kơ mă, luật mơ̆ng pă kơ mă. Anai tơlơi pơdrŏng anai, tơlơi pơdrŏng tŭ juă. Tui hăng nŏng đĕ, anai, nŏng đĕ anai. Tui mơ̆ nŏng khĕ hiăp tui mơi. Ñu lĕ sô lĕ anŭn, lĕ ayŏng ñu lĕ pơdjai mơnuih lĕ đaŏ hloh kơ chính trị. Hiư̆m pă. Nŏng đĕ anai liên quan hơget anai, ñu pơdjai Yuan anai, klĕ mơ̆ ñu liên quan hơget hăng ƀing, kơ ƀing dŏ sa krư̆ sa mơnă yua kơ khăp bruă, asar bruă lŏn čar ƀing ta. Ƀing ih khŏm tơng nua kơ kơ. Lĕ pơdjai mơnuih lĕ yôm hloh kơ anai ƀing bruă chính trị. Ƀing ih hưt anai. Mất nước là mất tất cả. Giết một người là không có sao. Còn lại brơi kơ hă. Giết người còn hơn, giết nhầm còn hơn bỏ sót, nhưng mà mất nước là mất tất cả. Ƀing ih ka ƀu thâo lu phân tích kơ ƀing ih. Ƀing ih lĕ ƀing ih rơgơi, ƀing ih lĕ ƀing ih kơnâo. Samơ̆ yua dah kâo lah ră ruai. Kâo lah ruai kơ ƀing ih, kâo ƀu kiăng khă mơnơ̆ng kĭt kơ ƀing ih hiăp. Ƀing ih lĕ kâo, hrăm lăp năm, ƀôdah hrăm lăp chín, ƀôdah pơtô tơ mơ̆n. Kâo ƀu djơ̆ kâo lĕ kâo rơgơi ôh, kâo ƀu hmâo sa drơi kâo rơgơi ôh. Kâo kăn sa drơi kâo lĕ kơnâo pơdrŏng sah lĕ mơ̆n. Kâo rin, amĭ ama kâo rin. Lŏn tơnah čuah rơga kâo gah plơi ơi, gah plơi dap, gah plơi ring, Yuan mă abih lĕ. Ƀiădah kơnung djuai, mơ̆ng kơnung rơmah truh pơ kơnung anai, kơnung kơsor kơsiu, kơnung phung djuai amĭ ama, mơ̆ng plơi dap truh plơi ơi, mơ̆ng plơi ơi truh plơi ring, mơ̆ng plơi ring truh plơi dơlăm, plơi kơtai mơ̆t teh ai. Thâo sa ƀĕ. Samơ̆ pơ kơ ƀing ih. Ƀing ih kơnung djuai kơ tơdruă mơ̆n. Pơ wa jang lĕ. Bơnai ñu kơnung rơmah mơ̆. Pơ ƀing ih lĕ. Tơma lĕ tơmai mơi. Tơma tơmai lĕ brưh kar anŭn. Lĕ ƀuh kơ hiăp mă đơ sĕt anai lĕ anai ƀơ̆ng mô ƀơ̆ng kui. Tơlơi rơgơi ƀing ih, kơnâo ƀing ih anai. Pă lĕ dŏ kơ Mi lĕ hrăm hră tơlơi rơgơi, lĕ anai hrăm human rights. Lĕ hrăm lăp chín ngă toan lăp 12, ƀlŏr lĕ. Tơlơi mơ̆n ƀing mơnuih anai. Ƀing mơnuih anai ƀu djơ̆ mơnuih hiam, mơnuih ƀrưh. Mơnuih ngă kiăng kơtư̆ juă arăng. Lĕ ƀuh hmâo rơmô, ƀuh hmâo đang, ƀuh anăm hmâo anăm hmua. Lĕ anŭn kiăng ngă kơ arăng đôč. Ƀiădah ƀing ih hil, ƀing ih ngă hră tơ mơ̆n. Kâo sẵn sàng kâo đối đầu hăng ƀing ih. Kâo dŏ Việt Nam kâo hơi, Yuan pơdjai kâo. Kâo dŏ anai kâo hơi mơ̆n, ƀiădah kâo djai mơ̆n anai, thế giới ñu thâo. Kâo hmâo kơ kơ lĕ ôh. Ƀing Jrai truh pơ Mi ƀu hmâo lĕ anŭn yua kơ anăn čih pô. Yua tơlơi đaŏ Đêga. Yua kiăng hmâo tơlơi rơngai. Lĕ anŭn bruă ta ngă lĕ. Đơđa kơ djai mă sang krư̆, sang mơnă biă mă. Tui ai kâo kơpă klŏng, kâo pơjăm lĕ. Kâo pô kâo rơngot, kâo hia. Kâo ăn brơi kâo 30 mơnit anŭn kuai tơlang. Samơ̆ ƀing pơ Mi hmâo djru. Lu ƀing mơnuih nao pơ Mi. Hlăk đŭn bruă ngă wĕ. Ih ngă. Ngă yơh. Ai kơ ai kâo ngă yơh. Samơ̆ đŭt nuč ñu. Ƀu hmâo met wa. Ngă. Kâo mơi ngă. Ai kâo djai mă sang krư̆. Kơpă lul djai mă sang krư̆. Mơ̆ng sa hơbŏng. Samơ̆ ƀu hmâo mơnuih čuă ngui ôh. Ƀiă đôč mơnuih thâo khăp glaĭ. Samơ̆ đŭt nuč ñu. Yuan taih čăm pĕng nua kơ gơmơi, mơi đuaĭ, mơi mơnam săn ta. Yua hơget kơ tơlơi anŭn, anăm lĕ lĕ kâo ký kết kơ kiăng yơh. Pơ ƀing ih anăm pơčroh brơi anŭn, ngă wĕ, tơgŭ wĕ lŏn čar ta. Pơ lĕ arăng ngă biă mă lĕ arăng krư̆ lĕ ƀu thâo ta. Pơ mơi đuaĭ rai pơ čar Thái anai. Yua mơi huĭ djai. Yua mơi huĭ Yuan prai lĕ tơlơi hơdip mơi, anŭn mơi đuaĭ rai mơi anai. Pơ gih kia mơi tơngan, yua hơget gih đuaĭ. Hlơi iâu gih đuaĭ rai pơ čar Thái. Hrup anŭn yơh, bruă ƀing thâo hluh yơh. Kâo tơña glaĭ kơ ƀing gih, pơmĭn lĕ gih yơh. Samơ̆ gih ƀu thâo hluh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ană ƀôn sang kơ ƀing ta đa djai čar Thái, đa djai čar Kur. Djai čar Thái kâo nao pơyua. Ƀing gŏp mơi, nao čuh. Djai čar Kur, ăt mơsĕ mơ̆n. Kâo dŏ hrŏm ƀing ñu. Dua Jrai ta pơkĕ, dua Jrai ta lĕ anai tơngan. Lĕ bruă mơdơi sĕt đôč, lĕ nao khĕ lĕ pơkiaŏ nao kơ ană ƀôn sang nao tŭ kơ. Hiư̆m pă ƀing ih ƀuh, ih rơgao cộng sản tơngan kơ ƀuh. Ƀu hiam mơ̆ tơlơi hơdip. Ƀing ih hil kơ tơmăn. Ƀing ih nao pơ sang kơ tơmăn, ôkê, brơi ƀing ih nao. Tơmai kâo ñu ƀu thâo bruă kâo. Kâo bruă kâo. Tơdah ƀing ih laĭ anŭn, kâo či ngă hră nao pơ nhà nước Việt Nam. Ôkê, nao nhà nước Việt Nam, thủ tướng bưp kâo, kâo tui hiăp. Kâo či hiăp. Kâo kiăng, kâo pô, kâo kiăng. Kâo bưp thủ tướng ƀơi anŭn toàn tòa Liên Hiệp Quốc. Kâo laĭ tơpă kơ ƀing ih. Kâo hmâo hiăp pơsưn kơ ƀing ih ôh, kâo ƀu hmâo huĭ kơ tơlơi djai, kâo rem anai kâo djă ba tơlơi djai. Tui mơ̆n lu mơnuih laĭ. Hơget ŏng huĭ. Kâo huĭ tơlơi soh, kâo huĭ. Kâo ƀu huĭ tơlơi djai. Tơlơi djai, djai gê, djai dih kâo ƀu hmâo thâo. Hrup anŭn ƀing ih laĭ. Ih ham yuă. Lĕ ih ham yuă lĕ ƀing mă glaĭ ƀing sa ƀơ̆ng glaĭ pơ čar Việt Nam dih. Ƀing ih rơgơi kloh kơ quốc tế. Tui mơ̆ kâo ƀuh ƀing khă tŏng dih, ƀing nao kơpă luật, ñu kiăng công an rai mă kâo. Ôkê, rai mă wĕ. Tơdah ƀing ih hmâo tơlơi kơhnâo tơlơi rơgơi. Tơdah ih hmâo tơlơi kơtang. Găp kar anŭn yơh Jrai ta. Ƀu hmâo pơđĭ ƀing ta. Lĕ anŭn thâo pơjuă, duă pô đôč, ƀu thâo ngă ôh hăng Yuan. Klă lăng ƀu thâo ôh. Tui mơ̆n, mă ƀing ih hmư̆, mă ƀing ih ƀu hmư̆, kâo pơhiăp lĕ. Kâo pơhiăp wơ̆t anai. Kâo hmâo kơdư̆ kơ ƀing ih. Ta pơhơdip pơ lŏn tơnah anai. Mơak ih ta bơni kơ Ơi Adai, tơdah Ơi Adai brơi kơ ƀing ta tơlơi pơdrŏng, tơlơi sah, tơlơi mơak oai, đĭ teh kruan mơnơ̆ng hơget. Anăm laĭ ôh tơdah kâo hiăp anŭn lĕ. Ơ muañ kâo nao dŏ pơ čar Mi. Ơ muañ kâo hmâo tơlơi kơhnâo, tơlơi rơgơi, tơlơi pơdrŏng sah kâo. Ƀiădah mă ih pơdrŏng sah ih ƀu pha kơ kâo. Ih hmâo pha kơ ană mơnuih ƀing ană mơnuih ƀu rin. Mơnuih mơ̆n pa kơ dŏ mơ̆n pa. Mơnuih dŏ sang krư̆ kơ dŏ sang krư̆. Ƀing ih ƀu hmâo pha ôh. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n, lu ană mơnuih laĭ. Ơ, kâo tŭ nao mă kâo pơ Mi. Hơ̆n anai. Ƀing ih nao tŭ nao mă pơ Mi. Kâo mlâo hiao anai kâo, ƀing ih thâo hluh. Tơdah ƀu hmâo bruă lĕ anŭn tơlơi đaŏ, lĕ hmâo bruă ur krao lĕ anŭn tơlơi kiăng lŏn čar ta. Sui, ƀing gah ƀôn sang lĕ ih mơ̆n nao pơ čar Mi. Samơ̆ mơ̆ng ih nao pơ Mi, ƀơ̆ng tơnŏng pă tơnap, ih hmâo teh krua đĭ, lĕ ih hmâo prăk čă kơ mơ̆ng tŭng sôm. Ih wih klon yơh. Sâo đĭ kŏ bia yơh. Ih ƀu thâo tơ̆ng ta. Tui anŭn mơ̆n. Kâo laĭ sa blư̆ dơ̆ng. Ƀing plơi kơtê một, kơtê hai, kơtê ba. Nao pơ sang ană wa čang. Tơdah ƀing nao wơ̆t tơ kâo ăt por por pih. Tơlơi hơdip kơ anai. Yua dah dŭm tơlơi hơdră anai ƀing ih pô ngă ƀu djơ̆ ôh. Ƀing ih tơnah dŏ lĕ. Bruă hơget Ơi Adai ngă soh kơ ƀing ih. Ơi Adai gơ̆ tŭ tơlơi tơnap tap dŏ sang krư̆ sang mơnă. Pơ ƀing ih hă? Ih tŭ mă tơlơi krư̆ sang mơnă. Yua hơget anŭn, yua bruă lŏn čar. Pơ hlơi lĕ iâu lĕ, năm 2001 lĕ. Pơ lĕ năm khĕ iâu kiăng nao ur krao. Laih anŭn tơlơi čroh brơi ană ƀôn sang ta lĕ, kiăng hmâo lŏn čar ta. Gơ̆ tui gơ̆ dih gơ̆, pơ ñu lĕ ñu khăp lŏn čar. Gơ̆ kiăng arăng kiaŏ tui anŭn, kiaŏ tui hơget lĕ. Arăng dŏ, ñu klaih, ñu đuaĭ pơ čar lĕ. Samơ̆ mơ̆ng ta đuaĭ tơnap tap sui dih. Samơ̆ đŭt đŭt ñu anai, gih laĭ, ñu laĭ tơña lĕ, laĭ pơđar gih nao pơ čar Thái. Hô lah. Anai ta laĭ, sâo eh kŏ bia, lĕ pơđar gih nao čar Thái. Hiư̆m pă. Kâo hiăp hăng ñu, kâo ka ƀu laĭ anŭn lĕ, lĕ kia tui anai, kia prăk tui adih, kia prăk tui adih. Kâo ƀu hmâo kia hăng prŏng ôh. Samơ̆ kâo ƀuh hăng tơlơi hơdră kơ ƀing ih ngă anai. Ƀu djơ̆ ôh. Tui anŭn mơ̆n kâo čang rơmang kơ abih bang kơ ƀing ih. Khŏm sŭ tơña. Pơ lĕ phung rơmah. Ta rơmah lĕ anŭn rơmah brưh kơ anai kơ tơjơ̆ ah. Lĕ soh mơ̆n ih neo anŭn wa jang kơ brŏk anŭn lĕ anŭn ƀơ̆ng rơmô. Hiư̆m pă. Hơget kơ ngă tơl mă hăng ih anŭn ƀơ̆ng rơmô arăng. Hơget tơlơi anŭn kơnâo kơtang kơ ƀing ih anŭn. Lĕ phung rơmah. Ta rơmah tŭ čuă ai anŭn anai ah. Kơ arăng biă mă ñu ta thâo pap kơ, ƀing arăng nao sang krư̆ sang mơnă kơ, thâo čuă lŏm kơ. Lĕ anai lĕ tơƀơ̆ng rơmô arăng tơ. Hiư̆m pă anŭn, kâo thâo thâo hluh ôh. Lĕ kơ sat brơi lĕ anŭn, ơ, ŏng anai hăm lŏp hơget, mă lĕ ƀăng anai hŏk ŏng lĕ anŭn tui anai tui adih. Samơ̆ đŭt đŭt kâo ƀuh anŭn ƀu kơpă hiam ôh arăng. Ƀing ih laĭ kâo ră sat tŭ mơ̆n, ƀing ih laĭ kâo hil ƀing ih tŭ mơ̆n. Yua kơ kâo ƀuh tơlơi anai. Hrup hăng cộng sản. Cộng sản hrup anai anai. Arăng ƀu brơi ta ană ƀing Jrai ƀai ta ƀu brơi ñu mă hmua. Ñu taih. Ƀu brơi mă hmua, ñu pơgŏ. Laih anŭn ñu brơi ta đaŏ kơ Ơi Adai. Ta đaŏ Ơi Adai ñu mă krư̆. Pơ anai mơsĕ mơ̆n. Tơ kơ hiăp mă kơ ý kiến anŭn. Lĕ ta anŭn ƀơ̆ng rơmô kơ yơh. Hrup anŭn ñu ta sa čô anăm mơnuih đaŏ Ơi Adai. Ƀu hmâo ôh met wa. Ta đaŏ Ơi Adai thâo khăp, thâo pap. Pap brơi mơnuih ngă soh tơdah lĕ kơ hiăp jơk lĕ. Ta ƀu hmâo ôh lĕ kơ hiăp mă đe set lĕ ƀơ̆ng mô, hiăp đe set ƀơ̆ng apui. Anŭn lĕ tơlơi pơjuă. Tơlơi brưh, hrup cộng sản brưh. Pơ lŏng hô dih, ƀuh mă, tơnung lŏng hô. Ta ƀu brơi mă ôh, Yuan kơnŏk hĭ ia anŭn, ta anai hơget ta hmâo. Krŏk đĭ hăng lŏn tui. Đưm đă anŭn, ơi yă mơi pơdrŏng. Tơdah lĕ tơña rơmô kơƀâo. Pơ lĕ anai anŭn lĕ. Ôh, đĭ pơkiaŏ hăng tui, ia ñu ƀu hmâo, pla hơget ƀu hmâo, hơget tơlơi hmâo pơdrŏng. Tui anŭn mơ̆n tơdah ta kơtang, ta djru djru ƀing Jrai ta kơ. Mă glaĭ lŏn tơnah čuah rơga ta kơ. Anai lĕ, ti anŭn dŏ, tơdruă ta gơ̆, anŭn dŏ sang krư̆ sang mơnă, anŭn kleh klan, anŭn. Tơ kơ hiăp biă set tơ dŏ. Anŭn anai anŭn. Kơđi čar, ruă rơgơi kơnâo anai. Tơ mơ̆n kâo pơtă brơi wơ̆t dơ̆ng ƀing kiăng anŭn dŏ lĕ rơmah đĕ anai, tơsar trôč anai, hrup anai, kơpă phan anai, rơmah brâo anai, ama rôn anai, rơmah gŭ anai, siu ngư anai, kơsar huen anai, kơsar jop anai, siu thŏk anai, rơmah kui anai, rơmah hơjan anai. Brơi ƀing ih thâo hluh. Ƀu djơ̆ ih lĕ ti ƀơ̆ng rơmô arăng ƀơ̆ng hăng đôč ôh. Ƀing ih ƀu thâo pơmĭn ôh. Yuan lĕ có làm mới có ăn. Không phải là đi bắt đền tầm bậy tầm bạ đâu. Nếu mà tính ra người nào nói thì người đó sai, chứ không phải là người bố đi làm sai mà đi bắt người con bắt đền, không có luật như thế đâu. Luật Liên Hợp Quốc cũng không có. Khi mà mình phỏng vấn ở UN á, họ nói rằng là người nào bị là người đó phỏng vấn. Kpă Yang cũng vậy. Kpă Yang ở Thái Lan á, nếu mà Kpă Yang nói sai thì đó là Kpă Yang, chứ không phải là con của ông Yang. Họ đủ tuổi rồi, họ tách ở nhà riêng rồi, chứ không phải là ở chung. Đó, phải hiểu như thế. Chứ không phải là nói chuyện bên Thái đi ăn bên Việt Nam. Mọi người thông minh quá. Thông minh đến nỗi mà đần độn luôn. Tôi nói tôi chửi luôn. Tôi chẳng sợ cái gì cả. Vì lý do tại sao tôi phải bực? Bởi vì ông đã hù dọa rằng là có thể là làm, bỏ tiền ra để mua chuộc công an rồi làm giấy tờ để bảo lãnh những người ở xã Hbông về hết. Tôi không chấp nhận cái bài này. Hồi xưa là ông Ralan Lâm, ông đến đây, đó là trưởng công an, giám đốc công an tỉnh Gia Lai đó. Không phải là cái nhỏ. Mà tôi còn có thể là nói, nếu mà ông gặp tôi ở đây á, tôi sẽ nói thực tế luôn. Tôi chẳng sợ cái gì cả. Khi mà tôi đã đi rồi, tôi không bao giờ sợ. Đó. Đừng có nói là người ta hiền, người ta không dám nói. Không phải là người ta hiền mà người ta nhường nhịn. Nhường nhịn không nổi thì người ta phải đáp lại thôi. Đó. Đừng có tưởng mình học cao rồi tài rộng rồi, đừng có nghĩ là mình sống sung túc rồi tiền tỷ rồi bỏ túi rồi muốn nói gì thì nói, muốn ăn hiếp ai thì ăn hiếp. Người ta nghèo, người ta nghèo nhưng mà người ta đói thì nó là đói cho sạch rách cho thơm, chứ không phải là người ta muốn làm cái này cái kia. Đó. Phải hiểu. Nếu mà các ông nói rằng là cứ làm theo ý muốn thì cái này là ý muốn thì tự nhiên ông bố bên này nói mà đi bắt đền con gái của người ta, vô lý. Đi bắt đền con rể của người ta, vô lý. Người ta ở Việt Nam người ta có cái gì để mình ăn đâu. Mà tự nhiên đi để bắt đền con bò người ta. Sau đó là nói họ hàng là đâm cò ai cũng được, để người nhà kia bắt đền. Cái luật nào ạ? Cái luật rừng à? Tại sao nói là ở nước Mỹ rồi? Ở nước Mỹ là lẽ ra là phải thông minh hơn tôi. Chính trị là phải có tư duy hơn tôi. Nhưng mà đằng này thì nói là nhà hoạt động chính trị, nhưng mà cuối cùng thì giống như tôi đi lượm phân bò thôi. Đó, tôi ở nhà thì tôi không có làm gì cả. Tôi đi lượm phân bò. Tôi học không hết lớp 9. Đó. Nhưng mà cậu đừng có nghĩ rằng là tư tưởng của ông có tiền rồi ông muốn làm gì thì ông làm, nhưng mà ông làm ai thì được, nhưng mà ông làm mấy cái người đi tù mà cũng tội cho họ chứ. Người ta đi tù thì thay những cái điều mà người ta muốn đấu tranh để giải phóng sắc tộc của mình. Người ta ý kiến một cái điều nho nhỏ, đúng thì mình lấy, không đúng thì mình giải bày lại cho họ. Cái đó là cái lý thuyết, chứ không phải là người ta ý kiến một xíu rồi mình lại đi bắt đền con cái của người ta. Cái đó là cái luật rừng. Luật rừng là không biết cái đúng cái sai. Đó. Bây giờ thì ông muốn giận tôi thì cứ giận, tôi chẳng sợ cái gì cả. Ông nói là ông cho tiền rồi gọi công an rồi muốn khiếu nại rồi cứ làm. Ông muốn làm gì thì ông làm. Nhưng mà đụng chạm tới xã Hbông thì tôi có quyền tôi nói. Xã Hbông không phải là chỉ riêng mình tôi, mà là ở đây bảy tám người đó. Tám hồ sơ, chín hồ sơ gì đó. Đó. Mình nói phải có cái đầu cái đuôi, chứ không phải là muốn đi bắt đền là bắt đền. Đó. Phải hiểu, phải hiểu cho người ta khổ. Chứ mình tới Mỹ rồi mình đi ăn, nói chung là có cơm ăn, có áo mặc rồi, có xe hơi, có nhà lầu rồi, có tiền tỷ rồi, mua vườn, mua cái gì thì đó là quyền, người ta không có cấm. Nhưng người ta ý kiến tại vì ông đã kêu gọi và đã quản lý dân của mình tại xã Hbông là về bên tôn giáo Hội Thánh Tin Lành Đêga. Cho Cho nên là người ta có ý kiến. Lý do vì sao người ta ý kiến? Vì ông đã quên người ta. Và sau đó là ông hỏi: "Tại sao ai gọi chúng mày đến Thái Lan?" Đó là cái câu mình ghét nhất trong cuộc đời. Vậy thì nếu mà các ông không hiểu tại sao lại phải đến Thái Lan thì tại sao lại phải hỏi như thế? Chính quyền người ta tịch thu đất đai, chính quyền người ta đánh đập ngược đãi, chứ ông hỏi cái đó là hỏi cái gì? Vậy tại sao ông lại phải đến Mỹ? Tại sao ông lại phải đến Campuchia? Đó, người ta đàn áp, người ta muốn bắt bớ, sau đó ông mới đến Campuchia, sau đó là người ta UN họ chuyển đến Mỹ. Còn chúng tôi cũng vậy. Nhưng mà số của chúng tôi không may mắn như các ông cả. Đó. Các ông phải hiểu như thế. Chứ đừng có hỏi tại sao và ai đã gọi đến Thái Lan. Tôi nói nếu mà không có sự đàn áp ở Việt Nam, chẳng lẽ tôi đến đây. Nhưng mà các ông nói là có những người mà kêu gọi, lừa dối, sau đó là người bên kia trả tiền. Ông thử hỏi, các ông thử hỏi, người ta có đi tù thật hay không, hay là giả? Người ta có giấy phép hay là giấy cái hoàn thành cái tù hay không? Đó. Đi tù á, đi tù á. Đó. Khi mà ông thấy cái giấy chứng nhận đó, người ta cũng nộp tới Liên Hợp Quốc rồi. Chứ ông đừng có hỏi mà vớ va vớ vẩn. Rồi gọi họ hàng rồi đi bắt đền người ta, đó là sai. Sai, vi phạm nhân quyền. Đó. Thôi, ngày hôm nay, tối ngày hôm nay thì tôi chỉ nói vậy thôi. Thì có gì ngày mai thì tôi sẽ nói tiếp để xem cái tình hình này như thế này. Okay, guys, tomorrow I will to talk again and I will see what happened to, like, Yang family. And as you know, like, many people, like, Rama cousins, like, of the Kê Kaba, they want to kill a cow of their young daughter. So right now, I will see, like, what happened. Okay, thank you so much for watching. See you.